İyülniñ yedinci künü Qırım köpründe büyük tıqanığı bar, nevbette 1450-den ziyade maşna tura. Qırımdan çıqmağa istegen aydavcılarğa eñ azdan eki saat, kirmek içün ise üç saat beklemek kerek. Nevbetler sabadan berli şekillene, işğalcilerniñ aytqanlarına köre, havfsızlıq tedbirleri quvetleştirildi, bütün maşnalar ve yolcu bagajı diqqatnen teşkerile. Bu, ukrain dronlarınıñ işğal infrastrukturasına ve logistikasına, hususan Kerç vilâyetiniñ özünde ücümlerniñ artqan fonunda olıp keçe. Belli ki, demiryol yolculığında da teşkerüvler kirsetildi, bu ise yolculıqnı daa da keçiktire. Qırımtatar siyasiy mabüsi Timur Yalkabov, kimniñ üçünci gruppa saqatlığı bar, işğalciler tarafından Murmansk şeerindeki on yedinci sanlı ceza koloniyasında qattı tutuv şartlarına keçirdi. Anda o bütünley izolâtsiyada bulunacaq. Ziyaretlerniñ minimumı, malümatqa sıñırlı irişüv, yaşayış şaraitleri qattı. Ömür arqadaşı Aliyeniñ aytqanına köre, onıñ Dmitrovgraddaki koloniyada çalışmaqtan red etmesi buña sebep olğan. Ruslar bunı rejimni bozuv olaraq añlattılar. Timur hronik hastalıqlardan çekişe, olar böyle şaraitlerde tek beterleşe. Qırımtatar Maliye merkeziniñ malümatına köre, 31 Qırım siyasiy mabüsiniñ soy-sopları öz yaqınlarını koloniyalardan çıqıp beklemediler, olar vefat ettiler. Umumen 260 qırımlı siyasiy mabüsi şimdi Rusiye esirliginde buluna, olardan 153 adam asıl halqnıñ vekilidir. Ateş partizan areketiniñ agentleri Rusiyeniñ Qara deñiz flotunıñ faaliyeti aqqında müim malümatlar elde etti. Bu, kölge flotu dep adlandırılğan gemilerge yoldaşlıq yapqan qayıqlarnıñ cenk vazifesine aittir, sanktsiyalardan aylanıp keçip, Rusiye yer mayını taşığan gemiler. Ateşte gemi raqamları, marşrutları, ekipaj adları ve olarnıñ smenalarınıñ cedvelleri aqqında malümatları bar. Vesiqalarda Rusiye Qara deñiz flotundan tek arbiy maqsatlarda degil de, yermayın eksportını teminlemek içün da faal qullanğanı kösterile. Bunıñ em arbiy, em de sanktsiyalar saasında neticeleri ola bile. Putinniñ emirinen öz vazifesinden boşatılğan Rusiyeniñ naqliye naziri Roman Starovoyt Moskva vilâyetindeki öz evinde ölü alda tapıldı. Evelki malümatlarğa köre, bu, öz-özüni öldürüv adisedir. Meraqlısı şunda ki, Starovoytnıñ istifası Rusiye ava limanlarından naqliyeniñ yığılmasına ve logistikteki haosnıñ artqanına rastkeldi. Ruslar haber ete ki, soñki aftalarda nazir Kreml tarafından basım astında edi ve onıñ qaparcılıqqa qoşulğanı tasdıqlamasa da, vaziyet Rusiye nazirliklerinde cenknen bağlı ola bilir teren problemlerni köstere. Rusiyeniñ Kamçatka regionında internet ve GPS sistemalarına kiriş vaqtınca sıñırlandı. Ukrainağa qadar yedi buçuq biñ kilometrden ziyade mesafe olsa da, Rusiye askerleri strategik obyektlerge dronlarnıñ ücümlerinden qorqalar. Kamçatka akimiyeti bular milliy havfsızlıq sebebinden peyda olğan vaqtınca qolaysızlıqlar olğanını bildirdi. Bu arada ekspertler qayd eteler ki, vaziyet Ukraina strategiyasınıñ yañı keyfiyetini köstere. Uzaq mesafege uçqan dronlar Rusiye Federatsiyasınıñ eñ uzaq regionları içün bile ciddiy çetletüvge çevirile. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump BRICSniñ anti-Amerika siyasetini yaqalağan memleketlerge qoşma 10% tarif berilecegini bildirdi. Qıtay, Malayziya ve Cenübiy Afrika endi cevap berdiler. Olar tarifler vastasınen basım qabul etilmez olğanını bildirdiler ve Amerikağa qarşı areketlerini red ettiler. Bu arada ukrain-amerikan alâqaları devam ete. Trumpnen keçken subette Zelenskıy, elçi Oksana Markarovanıñ yerini almaq meselesini köterdi. Namzetler arasında Ukrainanıñ şimdiki baş naziri Denis Şmıhal, mudafaa naziri Rustem Umerov, adalet naziri Olga Stefanişina ve energetika naziri German Galuşçenko bar. Menbalar da tasdıqladılar ki, Nazirler kabinetine deñişmeler ola bile. Baş nazir vazifesine Esas davetçi prezident apparatınıñ müdiriniñ muavini Yuliya Svırıdenkodır. Ukrayina istihbaratı Rusiyeniñ arbiy infrastruktura obyektine daa bir kere ücüm etti. İlsk yermay ustahanelerinden birine dronlar uruldı. Zavod Rusiyeniñ arbiy sanayı kompleksiniñ terkibinde olıp, ordunı yaqıcınen teminley. Yerli menbalar patlavlar ve yanğın olğanını tasdıqladılar. Bu obyektke yapılğan birinci zarba degil, zavod Ukrainağa qarşı cenkniñ logistikasını desteklegen nişanlar cedvellerinde bir qaç kereler peyda oldı.